Van Jean, you look crazy, Blinky Man. Ahí vamos. Oh no. Se ha liado por muchos sitios alrededor nuestro. No quiero ni imaginarlo. Pues yo no he tenido culpa de nada, ¿eh? Llevamos detrás al sexto en Irratin, que nos va a quitar las pegatinas. No quiero liarme mucho con él, ¿eh? Va mucho más rápido. El de atrás casi trompea. Venga, que hay un huequito. Vale, tiene slowdown, creo. Fred. O eso, o algo le pasa, porque demasiado slowdown, ¿eh? Si algo le pasa a Fred. No sé si ha tocado o algo contra el muro. Aunque está recuperando ahora, ¿eh? RS. Uf, a los dos a la vez. Al delante y a mí, pero a él se le ha ido más todavía. Este circuito no perdona, ¿eh? Buah, viene fuerte el de atrás.
No va a pasar. Me pica la espalda, tío. Viene Fred otra vez, ¿eh? Se me va el DRS. Se me fue. La siguiente, Fred. Uf, a Fred se le ha pirado que te cagas el coche. Igual que estos dos, están castigando mucho las gomas, muchos. Ya lo he dicho yo al empezar, que si las castigan no duran. Viene Fred otra vez más. Y Fabio, que estaba a 5 segundos, ya está a 3,7. Buah, cómo viene Fred.
Venga, vamos. Que viene otro por detrás a unirse a la fiesta, Vale, hay otro por detrás que viene. Venga, venga, que está muy cerca. Se ha fosteado, pero es que, a ver, si me dejas el hueco, me dejas el hueco. Es decir, que no estoy yo antes con toda la paciencia del mundo ahí para que ahora te pongas así, ¿sabes? Se ha salido. Buah, viene muy rápido, viene a DRS ya. Me va a pasar en esta recta. Buah, y tanto. Buah, pues casi la lía, hay que meterle presión. Porque casi se mata. Lo bueno es que el de atrás ya no llega ni de coña. Va rápido de cojones.
Nada, ni DRS ya. Me da igual, 10 que 11. He levantado porque digo, si no me lo como, pero vamos, que viene a 1,8, me va a adelantar otra vez seguro.
Tiene DRS. Good battle, Alex. You were quicker than me. I was just at the last Ole, corner. 10. Uf, el 10 al final. One extra lap and I would have had it. Great job, you did really well. Well, I saw you go off. I backed off. I knew I could keep it. But yeah, I don't know if I melted my tires or just lack of practice, but that was good fun. Enjoyed that. I can see you are blinking kind of all over the place, so maybe try to look and fix that. Because it's kind of annoying when you're following someone and you were bouncing all over the track, but good race anyway. That's annoying. That was that bad. I'm in a new place at the moment, and the internet's not quite where I want it, I don't think. So I'll have a look at it. Thank you. Sorry, it was fun. It's alright. Have a good day. Quiero ver a cuántos han quedado los neumáticos. Por cierto, carrera limpia, sin incidentes. Y yo pensaba que iba a tocar alguno ahí arriba en la... En la de sexta izquierdas. Bastante bien, la verdad. Este entrenamiento ha servido para bien. No sé si voy a perder Irratin, pero poquito. O sea que... De todas formas, ahora lo vemos. Ahora correré la intermedia y mañana por la mañana la larga. No me da la lectura de los neumáticos, putada. Pero bueno, tampoco les quedaría mucho más, son blandos. Que salía alrededor nuestro en demasié. Hemos adelantado ahí por fuera. Hemos llegado a la frenada. Ese que nos ha puesto en paralelo se ha llevado a otro por delante. Y bueno, luego por delante lo que habéis visto. Tampoco ha habido mucho más lío, Los que han ido muriendo han sido luego. Vamos a ver el resultado. Anda, mira, pues he ganado 1 de Irratin y 0.16 de SR. Así que de lujo. Pues nada, vamos a empezar ahora en la larga, la intermedia, como se quiera llamar. Pero ahora será en otro directo, para luego tenerlo en el YouTube bien partidito. Aquí está la salida, como veis, la primera vuelta. La verdad es que ha sido interesante. Se me da bien y mola. Vamos a ver qué tal se da la carrera larga. Ahora nos vemos. Hasta ahora. Gracias por verlo.